Info cuaca. Selamat pagi, Assalamualaikum Mbak Wiwin. Waalaikumsalam, selamat pagi Bang. Baik Mbak Wiwin, bagaimana informasi perakiraan cuaca untuk di pagi dan siang nanti? Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi untuk Sobat BMKG dan para pendengar RRI dimanapun berada. Kami BMKG Maluku akan menyampaikan perakiraan cuaca serta update tinggi gelombang untuk pagi hingga sore hari nanti. Secara umum, kondisi cuaca untuk kota Lok Sumawe, Biren, kemudian juga Bandar Maria, ini akan didominasi dengan kecenderungan cerah berawan ya Bang. Jadi dari pagi hingga sore nanti itu akan cerah berawan. Kemudian untuk kota Aceh Utara, Aceh Timur, dan juga Langsa ini berawan hingga sore nanti seperti itu Bang. Untuk potensi hujan sendiri dari pagi sampai dengan sore nanti masih di bawah 40% ya. Jadi masih berkemungkinan untuk potensinya berawan saja seperti itu Bang. Iya, berarti tidak ada potensi terjadinya hujan gitu ya? Betul. Iya, baik. Kalau untuk tinggi gelombang, Mbak Wiwin? Untuk tinggi gelombang sendiri untuk perairan Lok Sumawe hingga Selat Malaka bagian utara ini aman ya Bang. Jadi mencapai 0,5 meter. Tentu saja kami perkirakan untuk di laut sendiri sudah ada potensi hujan seperti itu Bang. Jadi di laut potensi hujan ini juga bisa mengakibatkan petir dan juga angin kencang seperti itu. Jadi ketika nelayan nanti beraktivitas di laut, kalau memang kondisinya tidak memungkinkan, dimohon untuk tidak memaksakan seperti itu Bang. Iya. Baik Mbak Wiwin, terima kasih atas Ya, informasi sama-sama Bang. cuacanya. Iya. Selamat pagi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Demikian info cuaca.